Tanda lu udah kelelatan. Lihat deh. Sampai berantakan begini. Ini bantal kena gue. Lu, Mi, lu kata nih bantal harta apa yang bisa disinggahin lu? Ih, mana bu ompol lagi. Udah, jangan sembarang ompol, Be. Ih, ompolnya botak kokak, Pan. Cium deh, Be. Lumayan. Para boneka tuh jadi manusia, Mbok ya. Ah, kalau gitu sama dong sama ramalan yang dukun yang kapan hari itu, San, ya kan? Susan inget kan? Yang katanya tahun 2000 tuh kucing jadi anjing ya? Iya. Terus anjing jadi kucing. Jadi kucing. Terus iya bener boneka jadi manusia. Terus manusia jadi apa ya? Jadi bingung, Mbok ya. Iya jadi bingung. Daripada bingung, nonton yuk. Ayo. Kembaliin senjata aye. Usil lo. Usil lo. Ih, balik ke situ lagi. Halo Om yang baik dan cakep, saya sudah menerima surat dari kamu. Saya suka sekali. Kapan kita ketemu? Gimana kalau kita ketemu di bawah pohon asem aja? Soalnya Pan, muka Umi asem. Salam kangen, Ronald Kasturi. Ya, Ronald. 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 Lu udah dodor anak gue. Ano lo? Rono. Dari atas emang gue belum seletingin tadi lupa. Gue mau seletingin lo. Banget kedodoran lu. Awas lo Bang, sekali lagi baca surat saya. Kena puput, eh. Pada lo bobot. Tunggu. Ini urusan anak gede lo belum ngerti. Enak aja belum ngerti apa-apa. Pokoknya balas. Balas, balas, balas. Aduh. Aduh, robek aja dah nih surat Robek, mana. robekin aja. Sini. Aduh. Awas lo ya. Salah. Awas lo berdua. Lu ini pada kok Umi, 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 Umi. Gue nggak mau tahu. Mi, Umi, panggil. Panggil lo. Emang enak lo. Umi Sini yang lo. lempar be. Apa? Hah? Sini pungut pinjem. Jangan. Ah, ini buku ayah. Tuh, tuh. Diam situ. Tuh, robek. Nah, Sobek aja nih, udah robek. Lu ya. Sini lu. Bercanda, bercanda. Sini lu. Awas. Lagi kan bapak ngajak kayak mondar mandir. Lu. Bercanda, lu udah kelelatan. Lihat deh. Sampai berantakan begini. Ini bantal kena gue. Lu, Mi, lu kata nih bantal harta apa yang bisa disinggahin lu? Ih, mana bu ompol lagi. Udah, jangan sembarang ompol, Be. Ih, ompolnya botak kokak, Pan. Cium deh, Be. Lumayan. Kalau Umi sih, kalau Umi ompolnya kagak bau, Be. Dan tidak merusak bahan. Soalnya mengandung OBH. Ih, ompol sampai sabun cuci. Bukan soal ompol yang jadi masalah. Tapi lu. Tapi, Be, Umi kagak sengaja, Be. Ah, bukan soal sengaja apa bukan kau. Lu bukan soal sengaja apa bukan. Tapi bercanda lu yang udah kelewatan. Bang Udin duluan, Be. Ih, diambil sama Bang Udin. Hah? Tanahnya ditelanjangin, Be. Bukan soal surat tapi celana ditelanjangin dong. Tapi lu, Mi. Lah, kok Babe ngomongnya kayak begitu, Be? Masa bodoh? Gue lagi marah. sini? Hah? Betul, Be. Umi. Bukan, Be. Iya, Po Umi. Enak aja lu nyaut aja lu kagak ada dialog juga lu. Kagak, Be, kagak. Sini lo. Kagak pakai tapi-tapian. Nah, lo. Tapi saya bundar. Kalau bukan bundar, bukan tapi saya. Tapi bakal percaya sih sama Umi. Bukan soal percaya apa kagaknya, Mi. Tapi di mananya lo, Mi? Ya belum pulang, Be. Gue kagak mau dengar dari mulut lo. Gue mau dengar dari mulut si Puput. Babe ngomongnya matanya kayak juntrung aja. Nah, ngomongnya masa ke sono. Lu mata gue tembus pandang, Mi. Otak lu juga nembus. Dari sono tektok kena tembok kok, Puput. Lu. Mana, Put? Nah, ke warungnya Pok Gambreng. Bukan soal Pok Gambreng apa bukan. Tapi lu, waktu itu udah gua bilang, batasnya dari telepon sampai ujung situ, Mi. Lu bercanda, bebas. Sekarang lu udah lewatin ke sini, berarti lu udah keluar batas, Mi. Ih, lu coba, gua di sini. Gua keluar batas. Sama kayak lo. Aduh, Babe jahat. Babe nggak mau selidikin dulu yang siapa sebetulnya nyebabin persoalan ini. I naik banding, I kagak terima, I mau minta pertolongan LBH. LBH, lembaga bantuan hukum. Bukan, Satria Baja Hitam. Lu sebaiknya nggak usah ngomong panjang lebar lagi ya. Soalnya panjang kali lebar sama dengan luas. Saya ini anak pramuka, kamu mesti ngerti. Babe, apa hubungannya, Be? Sebodoh, gua lagi marah nih. Tapi, Be. Kagak pakai tapi-tapian. Kalau lu kagak terima, lu boleh pergi dari rumah. Pergi, Be. Iya. Pergi, Be. Iya. Tahan dong, Be. Ngapain gua nanan? Pergi nih, Be, benar. Iya, pergi lu dari rumah. Sono. Iya. Be, tapi minta ongkosnya dulu, Be. Lu mau kemana minta ongkos? Kabur jangan jauh-jauh, susah nyarinya lu. Sono, sono. Udah kok. Daripada nangis terus, mendingan kita main catur aja yuk. Mungkin nangis deh. Kok hilang satu, cari aja gantinya kok. Tapi yang kayak Umi tuh udah kagak ada lagi. Udah ditarik dari peredaran. Iya. Ya ampun. Mbak, kalau Mbak mau cari, gampang tuh nggak tipe-tipe anak kempo tuh. Di panti jompo banyak tipe-tipe anak Umi di panti jompo. Lu ngajarin orang yang bener lu. Di si Umi lah panti jompo. Lu gua masukin panti jompo. Ih, udah ini gua kasih saran terus kalau gua sumurin apa lo? Udah diam, ah. Memang semua gara-gara abang. Iya. Tapi abang tega-teganya ngusir si Umi. Ya elah. Gue lagi stres nih, tenang aja dulu. Kenapa sih lu? Elah lu. Gimana sih? Padahal udah sering bilang sama abang. Kalau masalah kantor jangan suka dibawa ke rumah. Iya. Tapi kalau masalah rumah, terserah deh mau dibawa ke kantor. Biar teman-teman pada ikut rungsing. Sekarang gimana nih? Ya elah, iya, gue ngerti, gue nyesel. Nyesel. Mana dari tadi gak ada kabarnya? Iya. Aja aing kagak punya babe kayak begini. Amit-amit deh punya babe kayak gitu. Lu terus aja cubitin badan gue nih, cubitin. Siapa yang mau nyubit? Gue kebilangin lu. Umi, ya ampun, Umi. Tenang aja, ntar juga ada yang dateng deh. Tenang. Tadi tenang. Kan udah deh. Nah, tuh. Tuh, kan yang dateng kan. Ole, ole, ole. Ole. Gerak. Lapor. Semua tok sampah udah saya periksa, tapi hasilnya nihil. Laporan selesai. Baik, laporan saya terima. Kamu? Pencarian akan dilanjutkan ke pesisir got-got kampung. Ya. Soalnya kita curigai Umi nyangkut situ. Oke, kali aja, Po. Dan pencarian kali ini akan dibantu ame tim SAR. Tim SAR. Tim SAR. Ya, tim SAR yang suka nyari orang kalau hilang di gunung atau di hutan itu ya? Iya.